wabarakatuh. Sejumlah anak buah karya Adri Darmaji Woko. Sejumlah anak bergaya di depan tukang potret. Di belakang mereka gedung-gedung tinggi, angan-angan yang pandang. Sejumlah anak bergaya di depan tukang potret. Di belakang mereka gubuk-gubuk reot. Di belakang mereka sekolah-sekolah. Di belakang mereka jalanan becek. Di belakang mereka debu-debu Jakarta. Sejumlah anak bergaya di depan tukang potret. Di belakang mereka peta Indonesia, tempat menjelmakan angan-angan. Sejumlah anak Jakarta, sejumlah anak Indonesia.